Selles videos me jätkame Camtasia Studios video redigeerimist. Eelmine video lõppes selles kohas, kus ma näitasin, kuidas saab videost välja lõigata siis tühimikke või ka mingid eksimusi. Nüüd selles videos on mul need kõik lõikamised teostatud. Ja kui ma vaatan lähtematerjali, mille ma leian alati siis klipp pinni pealt, antud juhul siis siin üleval vasakus nurgas, teen parema klõpsu, võtan properties, siis ma näen, et minu lähtematerjal oli 2 minutit 21 sekundit. Nüüd praegusel hetkel, kus mul on kõik pausid ja eksimused välja lõigatud, on minu video pikkus 1 minut ja 43 sekundit, mis siis tähendab seda, et ma olen circa 30 sekundit suutnud üleliigseid pause või eksimusi välja lõigata. Ja minu praktika näitab küll seda, et circa 1/3, kui ma võtan selle toormaterjali siis videolõigu pikkuse, et circa 1/3 sellest ma saan minema visata. See on ebavajalik, ma saan ülesvõtet siis märksa kontsentreeritumalt esitada ja ka vaatajal on see mugavam selles mõttes, et tema ei pea kulutama oma aega selleks, et ta kuulaks siis minu või kellegi teise sõnumit liigsete pausidega. Nüüd aga jätkame selle video juures siis lisa redigeerimise võimaluste vaatamist ja need on siis koondatud nüüd ennekõike nende nupud alla. Ja me liigume siin enam vähem järjekorras. Ma jätan küll library kõigepealt vahele, selle juurde tuleme hiljem tagasi, aga kõigepealt callouts. Callouts võimaldab mul videos mingit ala esile tõsta või siis tähelepanu juhtida. Ja selle töövandi kasutamine käib järgmiselt. Ma lähen kõigepealt siis video ajateljel punkti, kus ma tahan midagi rõhutada ja võin mängida siis maha ka heliriba, et klikkides nupul play. Kaadri sagedus, mida hetkel kasutan. Panen seejärel pausi peale, kui ma olen leidnud sobiva koha ja seejärel kasutan nüüd siit olevatest töövahenditest endale sobivat. Siin on neid üsna suur valik, ma ei näe neid kõiki kohe, aga kui ma klikin siin allapool suunatud nupul, siis ma näen tervet nimekirjat. Siin on viitavaid, ka lihtsalt esile tõstvaid või siis värvivaid graafilisi objekte. No näiteks ma kasutan võibolla siin noolt, et juhtida vaataja tähelepanu mingile nupule, mingile paanile ja nii edasi. Klikkides selle noolel nüüd, see nool kuvatakse mulle video eelvaate aknas ja ma saan selle noole siis nüüd nihutada endale sobivalt, seda ka siin siis pöörata, muuta selle suurust. Lisaks sellele tekitatakse mul siin video ajateljel siis lisarida callout, kuna ma kasutan callout töövahendeid ja vaikimisi pikkusega lisatakse mulle selle noole esituse aeg. Antud juhul on see 7 sekundit, nii et kui ma hiirega siia peale liigun. See nool tuuakse siia videoekraanile sujuvalt ja see ka eemaldatakse siit sujuvalt. Seda näitavad sellised kolm nurgad alguses ja lõpus. Ja seadetes omakorda, seadet on siis redigeeritud siin samas paani peal, on siis selleks draw time ja fade out. Nii et mõlemad on üks sekundit, ehk siis sujuvalt ilmub see nool ühe sekundi jooksul ja sujuvalt fade out, aga muudetakse nähtamatuks jälle. Ja? Nii et siin on ka veel lisaparameetrid, mida ma saan ka graafiliselt muuta, aga on võimalik siis väga täpselt piksiltes sisse trükkida. Ja kui vaadata nüüd siis seda, mis moodi see siin eelvaateaknas töötab, ma liigun hiirega natuks ette poole ja klikin play nupu peal. New lindistus on kestnud, mis on see kaadrisagedus, mida hetkel kasutatakse, ehk siis tarkvara ise reguleerib seda parasjagu, kui kiiret tegevust läbi viiakse ekraanil, mis hoiab mõistlik kokku faili mahus. Nii et nagu nägite, see nool siis tekis siia ja ka kadus sujuvalt. Terve rida teisi variante, mis moodi ma saan siis esile tõsta midagi, et osad on siin töövahendid, mis võimaldavad mul pöörata tähelepanu mingi ekraani osale, muutes ülejäänud osa siis tuhmimaks. Saan kasutada siin ka highlighti, ehk siis mingit värvitooniga esile tõsta. Nii et võimalusi on palju. Nii et tasub need endal läbi proovida suvalises siis testvideos, et teada saada või aimu saada endale kõige meelepärasemad variandid. Nüüd järgmine asi, mida mina üsna sageli kasutan, on Zoom ja Pan. Ja kui ma klikin selle nupu peal, siis mu tekitatakse jällegi siia lisarada, Zoom nimeline. Omakorda on siin siis väike eelvaateaken. Seda eelvaateakent ümbritseb mul üks ristkülik. Seda ristkülikut ma saan siis tirida nurkadest või külgedest. Aga enne kui ma seda tegema hakkan, ma räägiksin paar sõna, milleks ma seda kasutan. Nii nagu ka nimetus ütleb, on võimalik sellega siis rõhutada või tähelepanu juhtida mingi ekraani väiksemale osale, seda suurendades. Kuna mina üldjuhul lindistan üsna suure resolutsiooniga ekraani, antud juhul on seda tehtud ka 1920 x 1200,
siis on selge see, et nii mõnigi ekraani osa ei pruugi olla selgelt loetav, mistõttu ma saan siis tähelepanu juhtida vaatajal mingile osale mingile ajahetkel. Ja ma teen seda nii, et valin selle ajahetke välja jällegi ajateljel ja oletame, et ma tahan mingil ajahetkel suunata vaataja tähelepanu sellele kellale siin. Selleks ma siis hakkan nihutama nüüd selle nelinurga servasid või nurkasid, kuna selle töövahendi eesmärk on säilitada algse video siis külgede suhet, siis ma ei saa neid servasid üksteisest sõltumata nihutada, vaid pange tähele, et ta nihutab siis ühes servast nihutades, nihutab mõlemas sihis siis. Saan siis näiteks vähendada seda akent nii, et mul oleks see kell aeg näha. Ja? Selle põhiparameetrid on mõistagi selle akna suurus, seda ma näen siin sektsioonis, ja selle asukoht XY. Lisaks sellele ka, kas see akna suurendamine ja vähendamine toimub sujuvalt, seda näitab duration. Ja jällegi siin selle punkti ees olev kolmnurk tähendab siis seda, et sujuvalt liigutakse sellesse ekraani ossa ja suurendatakse. Nii et kui ma nüüd hiirega lähen paar sammu jälle tagasi ja klikin play nupu peal, siis ma näen, mis moodi see toimub. Hea kasutada selleks, et midagi rõhutada. Saan valida värvi tooni, akna, suurust, aga samas tuleb rõhutada ka jälle seda, et juhul kui ma neid seadid siin kasutan. Nüüd kindlasti panete tähele seda, et siin kui ma eelvaates seda maha mängin, siis see ei toimu just väga sujuvalt. Eriti just siis, kui mul on kasutan kõrget resolutsiooni lähtematerjali juures. Aga ei tasu muretseda, lõppkonverteeritud videos on see asi nii nagu planeeritud, ehk siis ühe sekundi jooksul toimub see liikumine nüüd tervelt ekraanilt, siis sellesse väiksemasse ekraani ossa. Nüüd kui ma tahan omakorda jällegi naasta selle juurde, et ma näitan täisekraani või siis nihutada seda akent lihtsalt mujale, siis piisab sellest, kui ma hiirega nihutan siin eelvaate aknas selle akna asukohta või nagu mainitud, kui ma tahan tervet ekraani näidata uuesti, siis kõige lihtsam on see, et ma klikin nupul Expand the selected keyframe to full screen. Klik selle peal ja automaatselt on mul jällegi üle ekraani lisatud jällegi siia üks niimetatud keyframe kaader siis. Ja mis mul selle toimub? Hiirega paar sammu ette poole. Ootame, kui see eelvaate aken uueneb. Nii, ja nüüd klikin nupul play. Juhul kui ma neid seadid siin kasutan, siis nendest ma hiljem enam lahti ei saa, kui ma redigeerin tarkvaras seda video. Et jällegi Camtasia Studiole endal on olemas hilisemad töövahendid. Nii et nüüd toimus siis mitte suurenemine, aga siis vähenemine, ehk siis uuesti täise ekraani peale. Seda maksa muidugi ülearu kasutada, et nüüd iga sekund me pöörame tähelepanu näiteks mingile muule ekraani osale, sest see läheks juba siin väga kirjuks, aga see on väga hea vahend, et tähelepanu juhtida ja muuta näiteks tekst või mingi dialoogi aken loetavaks. Et sellest töövahendist väljuda, siis ma võin liikuda järgmise nupu peale või ka minna lihtsalt clip pinni peale.